Hello, Zirgam Music YouTube channel panin ah khatvei kimawk nuam kik hi hang. Hih YouTube channel panin ah music tawh kisai knowledge sharing ahi zongin, motivation video ahi zongin ah, sermon ahi zongin ah, thuthang tuamtuamte ahi zongin ah mate, hong kikhahkhia zel ahih manin ah hih YouTube channel subscribe na meksak dingin ah a masa in hong zawn nuam ing ei. Tuni in ah bang video bawl nuam i hiam cih leh tuni in ah kong gen, kong pulak khiat nop in ah, nidang lai hun a la phuah dan le tuhun khangthak ei tuhun a la phuak dante, tuate en a sai kak in ah mate, i hamphat zia ahi zongin ah, sin ding a kilawm bang teng om hiam cih tawh kisai hih video ah hong gen ding hi ing. Ahih manin ah lasak uk, la phuak uk, music uk khat na hia leh hih video a tawp dong hong etsak in ci-in ah, a masa in ah hong zawn nuam kik leuleu ing ei. Khai leh kipan pah ni. In ah la i cih pen a lo thei lo, a thupi lakah a kihel ahi hi. Tu in ah gentehna in ah, pawi khat peuhpeuh om leh pen music, la, lamna a dikdik in ah hih music le la pen ahi lo thei lo hi. Inn thunget khat pai leng zong la kisa masa hamtang in ah, special song, special numbers kihong in ah, la kisa khit tak ciang thu kingen in hun kibawl pan hi. Sihnate ah zong la kisa in ah kihong hi. La kisa masa hi. In ah nopna dahna bang pawi bang pawi i ci zong in ah la om lo in ah a sem thei lo hi hi. Tua khit takteh company tuamtuam mate, motor company ahi zong in ah, cycle company ahi zong in ah, company tuamtuamte in amau i product a cawn nia nop tak uh takteh, promotion a bawl nop uh takteh, music tum siamte, lasak siamte la phuaksak in ah, la sasak in ah, tua la tawh cawn nia se hi. Tua la tawh cawn nia se hi. Tua in ah la pen manpha mahmah in ah, hong pankhia pa pen Lucifer hong hi pah ngeungau in, amah pen vantung mite lakah lasak a siam penpen choir makai hi ci. Amah bek khat bekin la sa leh pen aw sagih sa thei hi ci. Tua in ah ngaihsunsun in ah do, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, do, sol, la, ti. Hih solfa teng pen Lucifer bang hi phial ding a hiam ci-in ah ka ngaihsut hun zong om ci ni. In ah ka gen nop bulpi in bang hiam cih tak ciang ah music pen thupi mahmah in ah, music pen kiphuak in ah, pawlkhat khat ten thu gen thei maw? La a kiphuaksa le a kiphuak lai ding, hong kiphuak toto lai ding koi tamzaw ding hiam khawng a ci khawng zong om ci ni. In ah, bangbang hi ta leh music pen a lo thei lo in ah, minam kim, pau nam kim, kideidan om lo a i neih, i it, i kipumkhat theihna music hi, la hi. Tua manin ah tuni in ah, nidang lai a la phuak dan le tuhun a la phuak dante a kikhaih zia kong gen nuam, kong pulak nuam hi. In ah tun 2026 hi ta ci leng, 2016, 2026. In ah tuma kum 20 lai in ah kei la phuak na na kipan ta hi. In ah tua lai in ah, bangci ding a, i pawlpi khawng ah solfa kihilhna cih khawng lah om lo, zong thei lo. La phuak ding hi bang, koici bang a phuak ding cih pen thei lo. A solfa kihilhna khawng ah kah kha in ah, tuhun dan ahi lo, tua hun lai in ah, a solfa khawng na na thei in, a lungtui khawng na na siam in ah, solfa khawng na na thei hi leng bel phuak suk dingin, a solfa tat suk dingin, a tahawm suk dingin ah mate, ciapteh nop mahmah ding le la pen a sinpi mahmah kiphuak thei ding dan na na hi. Ahi hang a tua hun lai a pen a solfa kahna cih lah kithei ta lo, a solfa cih lah kithei ta lo, ei tak ciang a tua hun lai in bangci bangin ah la phuak ka hiam cih leh guitar man, tua khit tak ciangin ah lamal koi pan hi a ding. Tuhun hi ahi a leh bel ka bia tuamtuam sim, lai tuamtuam sim, online panin ah la tuamtuam zong leng lamal hoih mahmah kingah thei ci ni. Ahi hang a tua bang hun lai a pen a tua bang lah hong om ta lo ei tak ciang a bang cih ding? Lai Siangtho sim. Lai Siangtho sim in ah, Lai Siangtho kei bang la ka phuak masak penpen Late 40 hiam aw, 41 maw, 45 maw, tua 40 kim teng a di. Topa aw, kong paunate hong ngai inla, kong thumnate hong thudon in. Ka Pasian le ka kumpipa aw, nang tungah kong thum hi cih Topa Pasian hopihna, tua pen bang pen ka phuak masak penpen hi in, guitar man in, tumsuk in, sikhi tum in, Topa aw, kong pauna hong ngai inla, kong thumnate hong thudon in, ka kumpi le ci a phuak e maw. Pasian in zong idea hong pia, Pasian in zong bangci ding a hih melody te hong pia in lem e. Ahi hanga tua la koici kep ding hita? Neu tung pan kipan in ah solfa khong na na siam hi leng bel, a solfa tat suk ziauziau leng i et kik takteh kisa thei kik lel ding e. Ahi hang solfa la thei ta lo i hih tak cianga, tuhun dana i record nading phone cihte, smartphone cihte la om ta lo ahi tak cianga, bang dana tua la ciamteh? Haksa mahmah e maw, haksa mahmah. Tua hi tak cianga phuak in ah, a la i man tak cianga khat veivei zuntha khong paikhia vat, khat veivei a pualam khong pusuak vat in a melody mangngilh hiau. A verse dena a chorus melody hoih lua khat i ngah pen mangngilh cih khong zong tampi tak haksatna tampi tak om ci ni. A tawpna ah koi bangin ciapteh ding hanciam ka hiam cih tak cianga, dawng khat bekbek pen khauh 30 bang sa, khauh 30 bang sa, khauh 40, khauh 50 dong ciang bang sa, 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 sa mah in by heart lot ngah. Et tak sa kik thei dia. Tua dana ka hih pen labu, bu khat dim zan hi. Maw, labu cih tak ciangin ah, laibu mate. Hih tantan, hih tantan sang tawm khat a pa zaw deuh ding. Ina a sungah dawng 300 bang. Tua dana phuak ka hi. Ahi tak ciang tun, tuni tuhunah tua labute ka et kik takteh ka by heart hi mah ta se leh 80% bang pen sa thei nawn lo, mangngilh mang ta. A hangin bang, solfa thei lo, record nading smartphone recorder kician nei lo. I tak cianga tua dan haksatna pen kituak kha, tua dan haksatna pen kiphuk kha ci ni. Ina hanga tua kawmah a hoih sunsun dawng khat dawng nih, mi hong theihpih a pauh zong om ci ni, tua pen thu khat. Tua tak cianga kei bang kei hun lai a laphuak ka kipat cih lai pen haksa mahmah. Tua khit takteh instrument nei lo hi pah phot. Guitar ka neu keukeu lai a guitar khat ka uten leina. Ahi hang tua pen lui lua ta. Tua pen lui lua ta i tak cianga tumdan zong nuam mel lo. Ina a tawpna a khau khong kitattat in a tawpna a guitar nau bang khat sukha khawng kha hi den kei ina tamin vangin kisem ai. Kisem ai. Ina guitar khat a lui khat in kipia ina a nung pen hi cia khong vang e. Mi guitar pen a mai vang hi ven maw, ei a pen a nung vang. Ci hi ina guitar a bass zang nih bekbek tawh la ka phuak hun zong om hi. Ina hong zang in cih la three four la khat ka phuak bang pen. Guitar tum ding nei lo. Vengah mate ina guitar a neite hia guitar va kawmin, la phuak nuam ing guitar va kawmin, kawm mun pian ka hih tak cianga hong ci phiu lo lo ci ni, hong phal lo, hong phal in ahi hanga a mai pok pan kithei ziau e maw. Hong phal lo ahi tak cianga ka la phuak takteh, Topa aw, kei nang a dinga hi zahta hong kipia, nong zat ding hi zahta ut a. Ahi hangin ah, a bang hangin ah, hih bangin ah, guitar lawmlawm nei zo lo ka hiam ci-in ah ka mittuite hong luang in ah kap kawm bang a la phuak ka hi ve. In ah, ci-in in ah, kei i hun, kei i la phuak kipat hun lai a hih bang a technique mate, technology hih ni sanet pai zong pen bang ci a hih ni pinya, ni pinya ci zong ni, ni pinya pai pen a nem mahmah, thanem mahmah i tak cianga, bang ci dinga la hoih, melody hoih mahmah i ngah lai taka zong tua pen kikhum vat thei lo. A solfa zong thei lo sawnsawn i tak cianga. Tua in ah kei i la phuak kicin lai, kisin masak lai a, haksatna pen tua dan. In ah a langkhat ah tun takte ahi a bel phone te kinei, khat veivei phone te kinei na hong senpi mahmah ci ni. Phone te kinei na deih taka, bang ci dinga kithawi in mate, melody hoih mahmah khat i ngah lai san taka i phone mang record guitar tum khum suk ziau. Tua ngai kik ziau. A solfa te bangte nungtat kik hi. Ci dana hong hi to kik in hun pen hong kilamdang e maw. Khat veivei kei bang khuasung khawng vak in ah, vak in vak kawma lungsim sungah melody khat hong suak kei Topan pia ci ni maw. Cina rock a nop ci mahmah pakhat hong suak ziahziah, hong suak ziahziah tak cianga a vak lai khawl van phone tho ina ka gam tawh cin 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 ziahziah. Tua pen inn tun takteh guitar tawh a key a chord thuah kik in hi in la phawk cih dan. Tua manin ah tuhun khangthakte pen i la phawk nang i phone te om hi. Idea i lak nang, reference i lak nading YouTube te om hi. La tuamtuam om hi. Tua manin ah tuhun khangthakte pen ei pen a hampha mahmahte hi hang. I la phawk nading na khempeuh lem hi. Na khempeuh pen ei lamah om hi. I zat theih nak leh khantoh nang pen tampi tak om hi cih pen ahi tegel mate ong sai kak hi nge. Tua manin ah hih video a tawp dong ngetsak mimal kim khat ciat tawh lungdam. Video dang khat tawh khat vei kim kei ni.